Lu kok hilang? Oh no! Teman-teman, ayo kita bermain tebak gambar kereta api. 3, 2, 1, go! Hom pimpa alaihum gambreng. Kamu kalah. Siap-siap nih, tahan ya. 3, 2, 1, go! Ajo jinga ala ajo jing. Ajo jinga ala ajo jing. Oh my God! 3, 2, 1, go! Thanks for watching.